Georgievski ymlaen at Ryan Reynolds. Reynolds tuag at y cwrt cosbi! A'r hogyn o Gaernarfon sydd wedi rhoi'r ymwelwyr ddwy ar y blaen. Trydydd gôl y tymor i Ryan Reynolds. Mlaen i Leo Smith yn derediad o ganol y cae a groesiad gynnar i mewn tuag at McManus. Brobol! Am chwip o gôl gan Ryan Brobol, yr ansawdd yn odidog. Baldock. Croesiad o. Yn cael ei chlirio. Mae Betha Lewis. Twomley! Twomley! Yn codi'r bel i gonol ucha rhwyd. A dos bosib bod hi'n saff rwan. Thorne o'r tafliad i'r cwt cosbi. Evans yn troi. O! Johnny Evans! Oedd hwnna'n daran ac yn llawn heiddi'r dathliadau yna. Fyny tuag at Wild, y gêm istaw heno. Mike Wild. A Griff John yn gry yn y dacl. Lloyd Marsh Hughes yn lledu'r chwarae i Joe Fo. O'Rourke a Bradley yn y cwrt cosbi o Fo mynd i hun yr ergyd! Yn taro cefn o'r hoed! Joe Fo yn crymanu'r bel na yn berffaith heibio i Firth. Ismail, sefyll dros y gic rydd. A dyna chi, gic rydd gan Zeli Ismail i gornel ucha'r rhwyd. Dim gobaith i Harry Allen yn y gôl.